Aja hi iram tui makashāmi akha khani rāda lei, athang chi samphangda kajina, athumwui vang ina substitute eina kashuka shumeida iwui lecture hi hāngmihaoga. What kind of God do you worship? If you can image God or imagine God in your mind, what is the picture of God in your mind? Is it a God that is full of power but filled with anger, ready to punish you at your slightest infractions, mistake? Or is it a God filled with compassion, love, ever ready to forgive you, to embrace you? What is the kind of God that you have in mind? The kind of God that we worship is not an angry God. No doubt there are pictures of God angry in the Old Testament and sometimes in the New Testament also. But predominantly, the God that we worship is a God that is full of compassion, love, kindness, forgiveness, and understanding. Take the case of the Bible text that was read to us this morning. The prophet Jeremiah promises a new future for the people of Israel. And this promise is made quite astounding or extraordinary because of the circumstances. The circumstances in which Prophet Jeremiah made this announcement of good news was not a good one. The people of Israel had forsaken God, and so they were about to reap the consequences of their sins. The king of Babylon, Nebuchadnezzar, had come with his mighty army. They were outside the city of Jerusalem, encircled, squeezing. It was just a matter of time before the city would fall. And it did fall. Jerusalem fell, and the people were deported. But in the midst of this impending destruction, Jeremiah had a good word. He's saying God will restore the fortunes of the Israelites. Yes, they have sinned against God, and so there will be consequences. But death and destructions are not the last word in the vocabulary of God. After death and destructions, there will be restoration. This is the kind of God that we worship. And you can appreciate the character of God more when you realize that when God says, "I will restore," it is an unconditional restoration based on unconditional love. God did not say, "If you obey, I will restore to you your fortunes." No, that would be conditional love. But God is saying, "Irrespective of your condition, I will restore your fortune." That is extraordinary. When you work in the office, you get paid for what you do. You are rewarded. If you do well, you are rewarded. If you don't do well, you get what you deserve. But with God, even when we are in sin, He promises restorations and forgiveness. That is the kind of God that we worship. And that is the kind of God that we should have in our heart and mind every day. Because many people today think of God as an angry person, ready to strike you down, ready to judge you. No, God is a God who is always loving, always kind, ready to restore you. Aja hi Advent wui Sunday kharena. Christmas wui mangāli Advent Sunday hi mati leiya. Christmas wui mangāli Sunday mati khaleibing chili Advent Sunday kahona. Ishiwui Vareshiwui khangachā athishurda carol wui laa sākaphok, carol zatkaphok, kala Christmas wui laa sākaphok hi aja eina haophok china. Advent kajiwui kakhalat paowa rārāda khalei kajina. Rāpharārāda khaleiya Jishu Khrista awunga chili ithumna ngaraida khaleina. Okathuiwui calendar liya New Year hi 1st January na. Chieina New Year hi ithumna 1st January li mayonna. Kha Vareshiwui calendar liya, aja first Sunday, Advent wui Sunday hi, hina New Year na, ishi Vareshiwui calendar liya. Chieina, church wui mathun sāda, nathum katongkhali kumthar mahaimeiranu kaji hi ina nathumli wish sāda lei. Ishiwui Advent wui candle hi aja akha sārhaira, machu hi athang matheithura. Purple na. Advent wui purple kakhalat hi kachihān kajina, hope kajina. Chieina ithumna aja purple hi sārda khalei hi, kachihān leida lei, kachihān hi chuida lei, mashimānrangai kajiwui symbol sāda ithumna purple candle hi sārda khaleina. Church kaikhanava Advent Sunday matili machu khanimang shichinna, akhana purple, akhana kachar. Kha chiya kateokha flexible sāna, church church athishurda ithum kateokha ngacheipai. Ishi church nava Sunday matili khangatei khangatei machu, Christmas wui machu shichinserra. Purple wui thili gold la rāra, gold wui thili green la rāra, green wui thili blue rāra. Hi Christmas wui color na chang. Green, red, oh, red, red, mahāngthura, green, red, purple, blue. Hikathā hi Christmas wui color na. Ithum ishi chi mati chi shichinra. Kala tarik 25 thang hi Khristawui machuk sāda candle kachar akha ithum chithang chi sāra. Aja ngathor ithumwui tuipong kala tuimei hi kachihān kajilāka. Athang pākahai Jeremiah wui chiwui eina chili tuipeng kathum zangda khalei chi kachihānwui maramlina. Jeremiahna kachihānwui tuipā matuida khalei hi matakhak kahai apam akhali ana matuishok china. Ana kachihān tui hi awui shimwui meiphungli, mei chili lumlāk eina pamlaga hāngkashoka kachihān tui maningmana. La aramwui longlaili, ngasotnaobingli meishumli ngasopamlaga, mathānlu da kahāng kachihān tuila maningmana. Ar maningakha Jerusalemwui Vareshimli vālaga, ning mazinglāk eina vaokashok kachihān tuila maningmana. Kha Jeremiahna kachihān tui vaoshokda khalei, athang tuipeng kathum vāshokkahai, vaoshokda khalei chi phadopwui eina vaoshokda khaleina. Ringkaphā apam eina vaokashok maningmana. Phadop, ringraga, thiraga, mathei makathei apamli ana vaoshokna. Ithumwui mikumowui mirin hi hithāi, marākhali chotmeithui kaji, thihaonika, ringhaonika, makathei apam chili Varivarāwui tui hi marākhali ithumli matakhak eina lumashanlāk eina ithumli khuirāmi. Chieina aja ithum khanangda lei, chotda lei kha ning mateolu. Jeremiahli kachihān tui kharā thāda, nalila, ilila, Varivarāwui kachihān tui china rāphāpai, rāsamphangpai. Khiwuivang eina Jeremiah chi phadopli zanghaoda, khamashung tui kahāngwui vang. Ana Israelnaobingli, Varivarāli nathum malaihaira, Varivarāli nathum nothāhaira. Chimang maningla Varivarā nothākahai thili mashun sāki kajila nathum masāthura. Chiwui atamli mashun sāki kaji kachungkha lei, kha ana lisātāda khalei chi matailāk eina, rumeinaobingli nathum mayangthura, kachamnaobingli nathum mangachonthura, marānaobingli nathum maleishithura, khumi kazatnaobingli nathum mamasātheithura, da ana Jeremiahna phenchina. Ithum hila Bangalore li khumi sāda pamda khaleina da. Chieina ithumli miwui, hiwui mibing hina mathālāk eina yangmida lei kha, ithum Vareshi akha sāda ningshi ngayi china. Athumna matheisālapai, kha Varivarāwui Manglā Kathara china kasatmida, ithumli mathālāk eina yangmida lei kha, athum Varivarāwui kahāng nganāda sāda khaleina. Chieina hili pamda leilaga ngasotnao khongnaibingna mathālāk eina yangmi kha, Varivarāli ningkashi chi mamalailu. Phadopli kapam atam tharan hili ana Israelnaobingna manganākhangai, kha khamashunga tui hāng jina. Zingkum 7, miramli nathum vāhaora. Mina chi manganāngaimana. Rai mayuimara, maishihaora, Israelnaobingna chi manganāngaimana. Kaphā sālu, manganāngaimana. Chiwui vang eina ali phadopli sangkahaina. Phadopli apamda leilakha Babylonwui awunga Nebuchadnezzarna awui raimi khuirālaga Jerusalem keinung hili kuinamlaga rai rātā jina. Laga kachangchangda Jerusalem hi shimānhaowa. Shimān chao majimana. Kum 10wui thili shimānluira. Nebuchadnezzarna khanishida rai. Rālaga Jerusalemli tukhuilaga chakshilāk eina sāna. Mi kathi, thikahaibing chila chifukavaila atam makhaleina. Rai chi chakshina rātāhaokida. Chieina Jeremiahna kaphā sālu, kaphā sālu, chi maningakha tandi raikahai chi parhaora kho, manganāngai. Kha Jerusalemli pamda khalei Jihudinaobingna khipāli nganāda jiakha Hananiah eina Shemaiahli nganā jina. Hananiah eina Shemaiah hi marānna, kha makhamashunga marānna. Hananiahna hānga, khikha mathāmara, Babylonwui awunga Nebuchadnezzarna ithumli mayuilākmara, Jerusalem hi matātunglākmara da hānga. Kha ana chithāda marānlaga, Varivarana awui tungli bichar tālaga, zingkum akha lungli a hi manglā shimānhaowa. Shemaiahnala nguida marānna. Kha Jeremiahna ali hānga, Varivarawui bichar chi nali tāra kho. Kaphā sākhangai Varivarawui marān tui khuikharā atam tharan chili khipānakha makhuisangmana. Awunga Jehoiakimna Jeremiahwui marān, khamarān lairik chi ali vākhami atam tharan chili, awunga china lairik chi awui khai eina serkhakailaga meili riktāhaowa. Manganāsangmana. Israel, Solomon thikahai thili Israel hi khani sāhaowa, atungshongpana Israel, azingpana Judah. Israelwuili awunga maga rai, kaikhana tharāda chiko ji, kha magana. Israelwui atungwui awunga magabing chi khamashung khangarong akhala mazang jina. Rilāk eina chi shimānhaowa. Azingwui Judahpa chili awunga maga rai. Maga ngachai chili awunga phangā mangna kahāng nganā jina Varivarawui. Phangā kateo lāngda kahāng khanganā lei, kha nganāchao kaji mathālāk eina khanganā hiya phangā mangmei. Asa, Jehoshaphat, Jotham, Hezekiah, kala Josiah. Maga ngachaili mi phangā mang hina nganā jina. Arui Jeremiahwui atamli sākasā Zedekiah kahāng manganāmana. Nganāngaida kasā thā, kha phasāwui ningai china yuihaokida Jeremiahna masālu kaji sāthuihai, sāthuihai. Egyptwui khali manganailu, Babylonpali makhararlu, Babylonpali nganailu, hānglala manganāla ana Egyptpali nganaithuihao. Babylonna rai rātālaga chili shimānhaowa. Zedekiahla chili shimānhaowa, kala awui thili Judahla shimānhaowa. Kha rai sāda khalei atam tharan chili Jeremiahna kahāngna, kha paokaphā lei kho. Jerusalemwui ayarli yangkashibingna ithumli sākashi sārda leisāra, malaga ithumli yuira. Kha Varivarana ithumli shimli khuimiluira kho. Varivarana ithumwui ngalei hi miluishitra kho, mashimānmara da hānga. Chiwui machut sāda Jeremiahna avākatho Shallumwui lui akha vāloi. Jail li pamda leilakha. Awui thei china jail li pamda leilakha Jerusalem shimānhaora kaji. Kha Varivarana Israelnaobingli leishida ngalei hi miluishitra kajiwui amachut sāda ana avākathowui Shallumwui lui vāloi. Chiwui kakhalatpava masāngmara. Ithum shimānhaisālala lui hi ina lokahai thangkha mathangkha i ungsingluira, ungsangpamra kajina. Bichar sākahai thili Varivarana huikhami hi khuirāmira kajina. Dandiwui thili ngatangkhami hi khuirāmira kajina. Kala khamathāpava, Varivarana bichar sākahai thili huikhami khuirāmira kaji hi aman maleilāk eina khuirāmi kajina wo. Kali kasāda ithum ava avā sāda khaleibingna, naoshinaobingna, ayarli ithum shokngareongai jiakha ithumna, thākha rida nathumwui, nawui homework chi kupai phalo. Homework kuphai thili na shokngareopai, da hānga. Yaronlabingna ramwui eina Ukhrulli yaothuisangngai jiakha ava avābingna, ai thākha lui vāki kaji yāmgui chi kupai phalo, chiwui thili Ukhrulli yāmthuisangpai. Condition, hi kupai phalo, chiwui thili hi sāmira kajina. Mikumowui khangachāna chang. Ithum ina kaphā sāmira jilala, rida na hi sāphalo, chiwui thili sā, ina hi sāmira kajina. Kha aja Varivarana Jeremiahwui khamor eina phongmida khalei hiya, chi mathā jilala. Nathumna maphāsālala, nathumna nguisālala, ina nathumli, nathumwui ngalei hi, nathumwui manglā hi kanra kajina. Da chikathā Varivara hi maleimana. Ithumwui Varivara mangna chi sākashapna. Ithumli rida maphāphalo majimana. Kha ithum maphāranglakha ana ithumli huimikahaina. Jeremiahwui akhum 31, tuipeng 31 eina thuilaga 34 chili zangda leida. Aruiya ina iwui ain hi ngalungkuili makapiluila, kha nathumwui ningli, nathumwui wuklungli kapira jina. Ngalungkuili kapiakha kathei tharanliya thāda leishi. Ain chi sāngai. Kha ain chi okoli haikahai thiliya malaihai. Kha Varivarana aruiya mamalailuikhavaiwui vang da ningli wuklungli kapisangmira da hāngda lei. Chi Varivarawui leikashiwui khudam amahā machutna chi. Ithum kayākha ngazansai jilala, ain chi ithumwui wuklungli Varivarana mamalaikhavaiwui vang da kapimikahaina. Jishu Khristala chithāda sāpapama. Jishu Khristana ithumli thikhami hi, Tangkhulnaobing, rida nathumli ngateilu, chiwui thili i cross li thimira da mahāngmada. Ithumna ning mangateiranglakha a cross li thimikahai da. Chi leikashi kakashungdala, na ina mahāngphatranglakha pheomeikahai. Chi Varivarawui leikashi kakashung, chikathā Varivara chi ithumna khorumda khaleina. Kala ithumwui kachihān hila chikathā leikashiwui Varivarali pheisin sālaga ithum chihānlaga sāda khaleina. Ithumna khorumda khalei college hiwui ojā akha sākasā, sāsālaga arui a hi America li ojā kasā thuihaira. Awui khararchan akha lei. Ashāwo, ashi hi Vareshi masāranglakha, dharma khangatei sāda leilakha, ashāwoli, ashiwui shimkhur mina manglā khuithuimihaowa ji. Lui khangapai matang hili. Ngalei ngapai ngarokda shimkhurna khuimi jina. Khangateina khuikhami maningmana. Shimkhurna ashāwoli khuithuimihao. Chieina ashāyi hina otla masāthu, paisāla maleithu, da khipāli ngayinsikhala da chungchot tharan chili, ana awui ram ngalemli leida khalei mission center akhali ana yāmvai. Mavareshi ayipa hina thei jina. Iwui kachihān, iwui manglā kanmikhavai hiya shimkhurna maningmana. Kha mission center li leida khaleibing, chibingna kanmiki kajina da ana awui naobing chi khuilaga mission center chili yāmvai ji. Kala mission center china naobing chili ngayinkhavai mi, lairikla tamngasaklaga, aja ashāvāli lairik tamngasak, music la tamngasaklaga, ayarli chiho, laga aja awui ashāvāwui naomayara, hili ojā sākasāpa chi, ala chuilāk eina zatda khaleina. Kachihān chi ashāyi china shimkhurlila machihānluimana, ramlila machihānluimana. Iwui naobing hi kathāda kansikhala kaja atam tharan chili mission center li yongvā jina. A Vareshi masārangsai kha ana theiya. Iwui ngatangkhami hiya, huikhami hiya, apam chili khaleina. Khangateili maningmana, apam chili khaleina. Varivara khalei apam, Varivarawui pao khamathā hāshokda khalei chibing chili khaleina da a chi, chili yāmvā jina. Nathum Coorgli yāmthuivāda khaleibing, yāmthuivākha khunao akha Anandapur da marākha khalei kakān leisālapai. Yaothuivākha. Anandapur khu hi maleisāmana atam akhali. Kha Vareshiwui missionary kharā atam tharan chili, mayangnaowuiliya jati hi hakkhamei nemkhamei leihao. Chieina nemkhamei jatibing, khuli pamda khalei nemkhamei jatibing hi caste da ishi substitute eina kahāng, caste nemmeida khaleibing hina, ithumva hakmeida khalei, chuimeida khalei jati atung azingli mapamngaimana, athum rekrekda khalei ithum mamayāmana. Ithumva Vareshi sāhaokida, Vareshi sāhailaga, athumna arui hāngda khalei Anandapur kaji hi, chili vākapamna. Chili athumwui ringkaphā, khamathān, ningkhān chi samphanga wo. Kachihān chi, ramli masamphangsā chi, Anandapurli vālaga athum chi samkaphangna. Kachihān kaji hi ithum Vareshiwui asheeli longphalungki kajina. Kachihān hi maleiakha ashee malongakha thikahai thāda yang. Kachihān maleiakha ithum hi thihao kajina. Kachihān hi longshon longthaiphalungra. Thāda leimamāngli longsaklu kaji maningmana, kha Bible nala kashākhi sāhaida khaleina lei, kachihān kaji masuitāpaimana kaji chi. Joseph thihaira da ashāvāli awui kachon chi mewui asheeli rurlaga Jacobli rāchithei, thihaira da. Jacobna khananga. Kha khararchan chi mathumlai na pākha, Shepshi tuili, ishi Tangkhul tuili mathāda mashokmana, kha Shepshi tuili ya, "Jacob refused to be comforted" da zangda leida. Suikhaneplala Jacobna ei majimana kaji. Chi hi ngakai khangkai tui ko. Iwui ishāvā thihaiakha, mina ili suikhanep atam tharan chili i ei jira. Kajipaowa ishāvā thihaola, maringlui kajina da, mina ili rāsuikhanep chi atam tharan chili i ei jiphalungra. Kha Joseph thihaira da Jacobli vākhangang atam tharan chili a ei majimada. Awui kachihān chi masuitāmana kajina chi. Awui kachon chi ashee rurkahai theisālala, ringfuda leipai. Anguni matheida rangai tangda, iwui kachihān hi masuitāmara da. Awui kachihān chi masuitāmada, Jacob chi. Da kachangchangda, awui nao Josephli a samphangluidala. Kum harang kathuili samphangluidala. Da china, ithumwui kachihān hiya leimamāngli kasā maningmana. Bible lila shākhi sāhaida khaleina. Chihānda khalei hi ithum mashimānphalungra. Ithumwui kachihān hi Jishu Khristali pheisin sāda kachihānna. Kala Jishu Khristali rāpharākida leida khalei Jishu Khristali ithum shitsangda ngaraisa. Khangarai atam hitharan hili ithum reisangkhavai sāsa. Ana ithumli leishilāk eina pheomihaira, sokhamila mihaira. Khangarai atam hitharan hili, awonna atam zangmamānakha awon hila reisangmamān, mathāmamān. Chithākhamei eina, ithumwui manglārin hila Khristali ngaraimamānlaga, Christmas li ngaraimamānlaga, mathāsangkhavai, reisangkhavai sāsa. Amen.